Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар. Эфирда алтын тирмә уйыны. Отҡорлыҡты, зирәклекте, белемде һынаған тирмәлә мин, Вадим Лаврентьев, һеҙҙе күреүемә шатмын. Башҡорт телендә сөйләшәм тип башлайбыҙ бөгөнгө уйынды, сөнки беҙҙә бөгөн алтын тирмәлә ҡунаҡта Башҡортостаныбыҙҙың көн байышынан килгән, шулай уҡ Удмурт Республикаһынан алыҫ араларҙы яҡынайтып килгән милләттәштәребеҙ. Һәм бөгөнгө уйын башҡорт теленең төньяҡ көнбайыш диалектына арнала. Әйҙәгеҙ, ҡунаҡтар менән танышып үтәйек. Минән уң яҡта Яңауыл районы Ураҙы ауылынан тыуған яҡты өйрәнеүсе Әдип Насырдинов. Һаумыһығыҙ. Ҡарман ауылы хакимиәте башлығы Илдар Солтанов. Һаумыһығыҙ. Һәм Тартар ауылынан шулай уҡ тыуған яҡты өйрәнеүсе ханыбыҙ Светлана Хашимова. Һаумыһығыҙ. Һәм минән һул яҡта оҙон араларҙы яҡынайтып килгән хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, милләттәштәребеҙ Удмурт Республикаһы Ижевск ҡалаһынан Флёра Латипова. Һаумыһығыҙ. Шәһит Ишәев. Һаумыһығыҙ. Һәм Әлиә Абдуллина. Һаумыһығыҙ. Хөрмәтле ҡунаҡтар, милләттәштәр, һеҙҙе күреүемә шатмын. Уйынды башлайыҡ. Беренсе һорау. Өй башына мендем, ҡанатымды йәйҙем. Нимә ул? Әйҙәгеҙ, кем зирәгерәк? Яуапты белһәгеҙ, төймәгә баҫабыҙ. Бүрек. Біз ойлайбыз бүрек. Бүректе икенсе төрлө итеп әйтһәк, Ҡолаҡсын. замансара итеп. Ҡанатымды йәйгәс. Башлыҡ. Башлыҡ һәм Шляпа. дөрөҫ, эшләпә, ҡалпаҡ. Афарин, әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ. Яңауылдарҙы һеҙгә беренсе мәрәй мына. Афарин. Кейеҙ ҡалпаҡ башҡорт ир атының баш кейеме булған. Икенсе һорау. С доброй женой помолодеешь, а с худой постареешь дигән рус мәҡәленең мәғәнәһе. Башҡортса, ошоға оҡшаш мәҡәлдә итегеҙ. Ир иткәндә хатын... Белмәйем. Юҡ иткәндә. Юҡ иткәндә хатын. Дөрөҫ, тап шулай, ирҙе ир иткәндә, хур иткәндә хатын. Афарин. Һеҙ дә беренсе мәрәй алдығыҙ. Афарин, дуҫтар, бик шәп бараһығыҙ. Өсөнсө һорауға күсәбеҙ. Үҙегеҙҙең төбәктәге халыҡ йырҙарының йылға, тау исемдәре менән аталып йөрөгәндәрен һанап сығығыҙ. Әгәр дә өсәү әйтһәгеҙ, өс мәрәй була. Идел. Йыры бар. Буә. Буә. Идел булды. Идел. Беүә. Һәм. Әйтәгеҙ. Бер, ике, өс. Ярай, булһын. Ике мәрәй һеҙгә. Афарин. Икәүһен әйттегеҙ. Алҡышлайбыҙ. Хәҙер Ижевскиҙар һеҙгә күсәбеҙ. Һеҙ дә беләһегеҙ, әйтеп ҡарағыҙ, нисәү? Әйтә алаһығыҙ. Ижау буйлары. Тағын да менә мин үҙем Әлшәйрәнән бығыз Дим буйындағы талдар шашып шаулайҙар дигән йыр бар. Ярай. Ике булды. Менә мин Яңауылдан булғас, үзем Йөгөмәш тау дигән жер бар безнең районда. Йөгөмәш тау, бик матур тау бар. Афарин, ярай булһын шулай. Афарин, алҡышлайбыҙ һәм һеҙгә лә өс мәрәй бирәбеҙ. Бер, ике, өс. Дүртенсе һорауға күсәбеҙ. Ҡайһы көндә турға есерлек һыу булып, сүп башы ҡыбырларлыҡ та ел булмаһа, йыл яҡшы килер тигән һынамыш бар. Навруз 21-нде Иҫкесә була. стиль, мына яҙ, беҙҙең бит инде 1 мартта килә календар буйынса. Иҫкесә стиль буйынса. 12 март. 14-нче була. Дөрөҫ, 14 март. Әгәр дә 14 март мына. Афарин. Һеҙгә лә бирәбеҙ, икегеҙ. Уйладыҡ, бик ныҡ уйладыҡ. Афарин, әйҙәгеҙ, рәхмәт. Саҡ ҡына яңылыштыр инде. Артабан киттек. Мөчтөп. Ҡайһы ырыу башҡорттарының ризығы? Уран ырыуылының төбөләбез инде біз. Миш төбө була ишинде, миш төп. Һеҙҙә бар инде темәк ундай. Андай бар бездә. Бында икенсерәк яуап шул. Бездә төплөкәй диләр. Төплөкәй. Юҡа. Бында мына яуапта шулай итеп, һәр бер ырыуҙа бар ул, әлбиттә, ҡыҫтыгыға оҡшаған ризыҡ. Әммә мөчтөп тип бер ырыуҙа әйтәләр, ул ырыу Ирәкте ырыуында мөчтөп тип әйтәләр икән. Мына урандарҙа мөчтөбө тиҙәр. Ярай, Афарин, алҡышлайбыҙ. Мәрәйҙәр булмаһа ла, әммә белемде арттырҙык бит. Шулай бит. Ул төрлө ерҙә төрлөсә әйтелә. Мына бик ҡыҙыҡ. Муйса, мулса, мыса, минча, моса. Нимә һуң ул? Муша була инде. Афарин, Светлана ханым, мунса. Дөрөҫ. Афарин, һеҙгә бер мәрәй.
Оқшап та тора, шулай. Һездә мунса тиләрме? Бездә мунча. Bizdə munça deyirlər. Һездә мунча. Мына, төрле ердә төрлесе. Гайна һөйләшендә төт агач дип кайһы агаста әйтәләр. Карагач. Qarağaç. Бахтыгыз. Афарин, икегез дә әйттегез. Булһын икегезгә ләмәре. Исылап шулай. Карагаста әйтәләр. Пумиллек алган дигәндә нисек аңлар инегез? Делянка буладыр инде. Әйе, делянкала нимә? Үсә? Гадәттә. Делянкада агач үсә. Ниндәй агас? Шыршы, кайын, Һәм Карагач. ылыслы агас. карагач. Дөрес, карагай үсентеһе була пумилә. Пумиллек алган ер, карагай үсентеһе баткан ер. Афарин. Һеҙгә бер мәрәй әдеп әфәнде. Дауа билкә менән нимә ташыгандар? Тачка түгел микән дип уйлайм. Әй, башҡортса нисек була? Тачка? Дөрес, арба, нимәнең арбаһы? Иген. Дөрес, иген. Һәм игендән йыйғандар көлтә. Көлтә арбаһы була. Дөрес, һеҙгә бер мәрәй бирәйек. Ҡашыҡ сумары нимә була? Без уйлайбыз умас дип аны. Он белән Әйе, Шәһит ағай, дөрес, афарин. Дөрес, умас. Умас була, русса ул клёцки. Ҡалаҡ менән ҡамырҙан ҡырҡылып эшләнә, шулай бит? Афарин, бешергәнегеҙ бармы? Бар. Бик дәмле ашыға. Әйе, әлбиттә. Һеҙгә бер тәңкә мына бит. Ҡашыҡ сумары була икән ул. Борай районында тыуып үҫкән ҡайһы яҙыусы Рәсәй кимәлендәге әҙәби конкурста күңел ҡатыуҙан һауыҡтырған тәнҡит өсөн тигән алтын медаль яуланы. Марсель Салимов. Дөрес, Светлана ханым, Марсель Сәлимов, беҙҙең сатирик яҙыусы. Афарин, һеҙгә бер тәңкә. Артабана Хәлим Әмиров кем булған? Ишеткәнегеҙ бармы? Революционер эшмәкәр. Безнең Уран ырыуыныҡы. Афарин, Светлана ханым. Башҡорт хөкүмәтендә мәғариф эшен ойошторған, Башҡортостан автономияһы өсөн көрәшкән шәхес. Афарин, һеҙгә бер мәрәй. Шәжәрәсен яздым. Ағайнан Әмири белән дә туған булдылар инде алар. Булып сыҡтылар. Мин шәжәрәне төзөгә шунда килеп сыҡты шулай. Ағайнан Әмиринең ҡартәтәсе белән Хәлим Әмировның әткәсе бер туғаннар. Нисә буын килеп сыҡты инде? Ул шәжәрәдәме? 18 буынлыҡ шәжәрә булып сыҡты. Бына бит, афарин, Светлана ханым, әйҙәгеҙ, алҡыштар. Беҙҙең онотолған шәхестәрҙе ҡайтарғанығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Уран ырыуы ниндәй араларға бүленә? Избаҡты, Миндяш, Жанбарыс. Афарин, беҙҙең ижес ҡунаҡтары һеҙ беләһегеҙме? Biz şəcerəni менә 1-2 йыл гына эшли башладык. Менә безнең Әлбиттә. артыбызда как раз безнең шәҗәрәләр. Светлана ханым, һеҙгә алҡышлайбыҙ. Дөрөҫ, беҙҙең бына һеҙгә бер тәңкәне һалабыҙ да, беҙ белеүебеҙсә шулай уҡ аржаҡ, болғар, ишәй, албуры, турна, шүҙәк, шәрәкәй тигәндәре лә бар икән. Без башҡортлар хәрәкәте рәйесе Радик Бәхтиевтән һорауҙарҙы яңғыратабыҙ һеҙгә. Беренсеһе, бүләр ырыуы шәжәрәһе нисек атала? Уйлап ҡарайыҡ әле. Бабалары, бүләр йортоноң бабалары тип атала был шәжәрә. Афарин, белдек. Раил Кузеевтың фекеренсә, беҙҙең ғалим, Дыуан ырыуы сығышы менән ҡайһы монгол ҡәбиләһенә барып тоташады? Әлбиттә, һорау ҡатмарлы ғына. Дыуан. Дурбан. Дурбан, дөрөҫ, Светлана ханым. Афарин. Һеҙгә бер мәрәй һәм был турҙағы аҙаҡҡы һорауға күсәбеҙ. Ирәкте ырыуы башҡорттары ҡайһы райондарҙы төйә киткән? Тәтешле районы иң беренсе. Тәтешле. Яңауыл районында да керә. Пермь яҡты. Райондарына керә. Балташ районы. Дөрөҫ, Балтас районы, Тәтешле районы. Һәм тағы бер районда әйтһәгеҙ. Дүртөйлө микән? Дөрөҫ, Дүртөйлө районы. Мына Афарин, әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ. Икегеҙгә лә мәрәй бирәбеҙ. Афарин, атанығыҙ. Бер мәрәй һеҙгә лә бер мәрәй. Шулай итеп, хөрмәтле ҡунаҡтар, беренсе тур аҙағына яҡынлашты. Мәрәйҙәрҙе иҫәпләр алдынан беҙ ғәҙәттә әңгәмә ҡорабыҙ. Һәм хөрмәтле ҡунаҡтар, яңауылдар, әйҙәгеҙ, һеҙҙең менән һөйләшеп алайыҡ. Мин Насырдинов Адип Разиф улы. Яңауыл районы Урады ауылында тыуып үстем. Уран ырыуына керә безнең зат. Үземнең эшне мин алып барам 2015 йылдан тыуған ауылның тарихын язып барасы килә инде.
ыруларының ана алып бармасқа, нендей анда промышленный предприятиялар, тәгәрмәннәр, анда біздің ен ауыл гэсі болған, 12 ауылға от берген, шуларның барысында документларын ізләп, топлап, жейіп, язып барып, біздің балаларға, ұнықларға тарих білсінлер өзлерінің зотларын. Ең бірінші ауылның исімен шығарған документ болып шығаны рапорт командующим Башкиро-Мещерякским войском Тельгамында в прошлых 1834 и 1843 годах башкиры 10-го кантона деревень Уртауловой, Иванаевой и Янауловой в числе 44 ревизских душ по 8-й ревизии без разрешения начальства переселились 16 домами на новое место в вотчинных своих дачах при речке Урады, наименовав это селение по названию сказанной речки. Бұл документ 1845 жылға. Управление Оренбургского военного губернатора тейілгенде. Бұл документны жазған полковник Жуковский. Шунан инде Иванаеваға келгендер де инде Артауылға, Янауылға да келесі ревизияны жаза башлағаш. Ілікке ревизияға қарағандар. Қойсы көпмі кіші болған. Міне ревизская сказка 1850 жылғымысы. Мұнда менің қортыты yazылған. Насырдин деген. Шунан іздей башлағандар да енді 40-шы жылына келгендер ревизия түзірге. Болған кішілер юқлар. Шуны іздей башлағандар енді. Шуны іздеп топқандар 5 километр Сибирге үскәрәк мініп, шунда Урады ауылын орнаштырғандар. Бұл Иванаевадан, Янаулдан, Урады Артауылдан болған енді семьялар. Мына рапортын начальникке докладывать еткендер, что бұл башқұртлар жоғалмағандар, шушында мына ауыл ішлеп көшіп отырғандар. Бұл кішілеріні Кириге көшірмейбіз дегендер. Потому что бұлар уже нешедір 7-8 жылға уже үйлер салып, хозяйство нетіп, маллар, шуңа бұларының хақ жүрсек, бұларының расстройство болады дегендер. Шулай етіп жазылған бұл документта. Ну, вот міне қысқаша шулай. Әдеп нисік бұл ішке тұтындығыд? Хөнәргет бойынша? Хөнәр бойынша мен электромонтер, эшлеймін вақтылы метод білән Сибирияқларында. Ну, вақыт қошағында бола енді, шул ойладым, яттым да дегенде, или эшләп үйрегенде. Башта мен өзімнің 7 буынлығына біләсі келгенде. Метрический кетапларны переводиттім, Қортытайны тавырғайымы. Фамилия бетін Насырдинов. Шуңа Насырдин біздің менің Қортытайның Қортытасы болып шығайын. Шунан метрический кетаплар топқаш, ревизский сказкалар топқаш. Бір өзім үшін гіне оласы келмеді. Ауыл кішілерін көрем бітінде, бүтін кішілерін фамилиялары бойынша аларының түплерінде көрем. Шуңа мен уже аны жия башладым, уже бүтін документларыны. Соңынан уже, білмем, Алла бірса, бірәнде китап шығарып болыр мекен. Әр кіші, біздің ауыл кішісі, что бұл китапны ашып, өзінің ырауын біліп, Қортытелерін табырлық китап болсын дейдіп, ойладым енді. Әлі көп ме кіші яша олды? Қазіргі вақытта есімі Татарский Урада. Но міне ең бірінші документі бетінде Урады деп жазылған, Приречки Урады. Қазір пока Татарский Урада. Ол не үшін шулай болған? Бүтін ревизский сказкалардан метрический китапларына қорасаң, Пермская губерния, Осинского уезда, деревни Урадины тегілген. И бүтін метрический китапларда шулай деп жазылған. Біздің 3 ауыл барында. 3-сі де Урады есімді. Үстірәк Орыс Урады бар, андан Водская Урада бар, анда Удмуртта решелер. Сонан біздің Урадыны нешіктір обозначитер үшін, татар deyip yazып қойғандар енді. Міне біз қазілеп таптық енді, что башкиры вотчинники болған. Анда нелерін қорасаң, метрический китапларында татарлар да бар, анда мишелер да бар, барысы да башқұрт деп болмай. Миллетлер көп, зор ғана ол. Барымызда яқшы, тату ешейбіз, ішшенбіз, тырышлар. Мен өзім Янаулда ешеймін, анда үй салып шықтым. Бик мәслихат, мұна тарихта үйренгенлігі десен, афарин, тәвәйтәйге дәгіз біздің замандашығызға.
Мен Султанов Федор Хамитұлы, Қорман ауылы белемесінің башлығы. Тудым мен Вараш ауылында, екінші ауылда. Өзімнің нәсіл, өзімнің қарт-қарт телер нешек болғаналар тұрында тоже қызықсынам. Қорман ауыл белемесінде біздің 3 ауыл, 1900-ләп кіші яшай. Қорман ауылында өзінде, біздің айтыпшы центральный усадьбада 1400-ләп кіші. Соралар бізде шулық бар, шыжыра бейремлері, шулық сабантулар біздені ауыл бейремі деп етайбыз енді. Шулық күреш бізде соқланды, шулық біз аларны елді әшлерге тырышабыз. Ағайнелер районда шулық қаз өмәсі, шундай біздің соралар бара. Мәктепте музей бар. Қорман ауылы нешек барлыққа келген, деп айту, алар турында мен өзімді қызықсына, мен параллельно дұрысын айткенде Вараш ауылы өзімнің қарты тейлер шул ауылда мұлғаш, мен аның турында да қызықсынам. Қорман ауылы міне 1710 жылларда барлыққа келет. Шулық Юзей Карманов деген кіші бола бетінде. Түп ауыл белемесі болған. Башқұрт вотчинникларының Оран волосының түп белемесі бола ол Қорман ауылы. Светлана ханым һеҙгә күсәйек. Белүемсә, һеҙ шәжәрәгеҙҙе бик ныҡлап өйрәнгәнһегеҙ, шулай бит? Мен шәжәрәләр белән хаҡлы ялға сыҡҡас заниматься итә башладым инде. Мына бу Уран китабында безнең дөйөм шәжәрә бар. Шул 28 буыннан тора. Без бу дөйөм шәжәрәне авылдашым Фағиз Гайсин белән яздык. Менә 28-нче буында Мурат ул минем оныгым була инде. Конкурсларда катнашам. Менә шул Халим Амировның шәжәрәсе белән Гөлшәшә Хатова белән инде без беренче урын алдык архивлар оештырган конкурста. 20-нче елны сеңлемнең улы белән Илнар белән инде 75 елына багышланган конкурста наштык инде. Икенче урын алды. Корман турында язасы килә инде. Потому что Корманнан чыккан кешеләр безнең менә башкорт җирләрен кешеләргә, бүтән кешеләргә бирмәсеннәр дип менә даже Санкт-Петербургка чаклы барганнар инде. Светлана ханым, әйтегез әле, менә һез 28 буынды тапканыгыз. Кайдан эзләргә, нисек эзләргә? Башта белергә кирәк үзеңнең кортетеләреңне. Менә мин белдем, минем Рафик дигән кортетем булган. Хәзер шуны эзләп киттем дә, иң беренче аласың дип перепис 1859 елга. Шул перепистә мин Габдрафик дигән кортетемне таптым. Ике шәҗәрә табылган безнең ана шул Уран районының инде. Берсе Кисакаян авылында табылган, ә берсе Тартар, безнең Тартар авылында табылган. И шул ике шәҗәрәдә дә минем ана шул ревизский сказкадан тапкан кортетеләрем ана шул шәҗәрәдә булды. Хәзер һез башкаларга ярдәм итәһегез инде шәҗәрә төзергә. Күп сорайлар мөрәҗәгать итәләр. Артабанда яҙырһығыҙ. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт, Светлана ханым. Афарин, әйҙәгеҙ алҡышлайыҡ беҙҙең яңы ауылдан килгән ҡунаҡтарҙы һәм беренсе тур тамамланғас мәрәйҙәрҙе һанайбыҙ ҙа кемеһе күберәк иҙе икәнен беләбеҙ инде. Әйҙәгеҙ һеҙҙән башлайыҡ. Яңы ауыл районы вәкилдәре һеҙҙә нисә тәңкә икән? 1, 2, 10, 11, 12. Афарин. 12 һорауға яуап бирҙегеҙ һәм 12 тәңкә. Ижевск ҡалаһынан килгән яҡташ милләттәштәребеҙҙекен һанайыҡ әле. Һеҙҙә нисәү? 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9. Саҡ ҡына ҡалышаһығыҙ, әммә борсолорға урын юҡ, сөнки беҙҙе алда икенсе тур көтә, унда күберәк мәрәйҙәр йыйырға мөмкин. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ, бер аҙҙан тағы осрашырбыҙ. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы ғилми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлығын русса, башкортса һүҙлектәр һәм башка популяр ғилми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙ алтын тирмә тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Икенсе турҙы башлайбыҙ. Икенсе турҙа бер нисә тема тәҡдим ителә. Иң ҡатмарлы һорауға 3 мәрәй була. Әйҙәгеҙ, Ижау,
Башкорттары, һеҙҙән башлайыҡ. Ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Тәбиғатны. Һәм әлбиттә өс мәрәйлектер инде, шулай бит. Урал батыр эпосынан өҙөк тыңлайыҡ. Ҡылыс диңгеҙгә сумған, ер һелкенгәндәй булған. Имәнес ҙур кәүҙә, һыуҙы урталай бүлгән. Халыҡҡа менеп торорға, йәйрәп хәл йыйырға ҙур бер яман тау булған. Һорау. Урал батыр эпосында Урал батыр еңгән кемдең кәүҙәһенән яман тау барлыҡҡа килгән? Варианттар: ҡәһҡәһә, әзрәккә, ҡатил йәки ете дейеү. Әзрәккә, афарин, дөрөҫ. Әзрәккә тигән артаһы кәүҙәһенән яман тау барлыҡҡа килгән. Эпосты беләләр тимәк беҙҙең ситтә йәшәгән яҡташтарыбыҙ, милләттәштәребеҙ. Бына һеҙгә 3 мәрәй, афарин. Әйтәгеҙ. Тарих. Без башҡортлар хәрәкәте рәйесе Радик Бәхтиевтән 1918 йылдың йәйендә Екатеринбург ҡалаһын азат итеүҙә ҡатнашҡан 2-нсе башҡорт пехота полкына ҡала халҡы рәхмәт йөҙөнән нимә бүләк иткән? Варианттар: орден, байраҡ, аҙыҡ-түлек йәки аҡса. Байраҡ тип уйланым. Шулай итеп, һеҙҙең вариант? Байраҡ. Байраҡ деп. Байраҡ. Әлбиттә, дөрөҫ, афарин, байраҡ. Ярым ай менән йондоҙ һүрәтләнгән, доблестным освободителям благодарный Екатеринбург тип яҙылған байраҡ бүләк иткән. Афарин, һеҙгә лә 3 мәрәй. Әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ бер-берегеҙҙе. Һеҙ ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Халыҡ ижадын. Әпәй уңыш булһын, тип көҙ ашлыҡты йыйып алғас, байрам үткәргәндәр. Алдағы йылға муллыҡ теләгәндәр. Ашлыҡ халамынан көлтә бәйләп, шуны яндырып, төндә урамда йөрөгәндәр. Бәрәкәт әпәкәйләр булһын тип теләп. Һорау шулайыраҡ яңғырай. Төньяҡ көнбайыш башҡорттарының көҙгө байрамы нисек атала? Варианттарҙы: Сөмбөлә, Төннөк байрамы, Уңыш байрамы, Ҡурмас ҡурыу. Төннөк байрамы. Төннөк байрамы. Флора ханым, шулай итеп һеҙҙең яуап? Төннөк байрамы. Афарин, дөрөҫ. Төннөк байрамы. Әлбиттә, төрлө ерҙә төрлөсә әйтелә, әммә бына Төньяҡ көнбайыш башҡорттарының көҙгө байрамы шулай аталған. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Афарин, алҡыштар. Яңа улдар, һеҙ ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Спорт. Спорт. Мәскәүҙә үткән EFC турнирында еңгән күскенсе ҡушаматлы спортсы. Варианттар: Венер Ғәлиев, Руслан Яманбаев, Денис Шафиҡов, Азамат Мусин. Кем икән ул күскенсе, беҙҙең милләттәшебеҙ? Руслан Яманбаев. Мен бұл исемләрне белмәйем. Һәм һеҙҙең вариант, Илдар? Руслан Яманбаев. Руслан Яманбаев. Дөрөҫ, әлбиттә, Руслан Яманбаев. Кочевник дип йөрөтәләр уны. Афарин, һәм һеҙгә 3 мәрәй. Өфө менең башҡалам. Өфөләге 40-лап фонтан араһындағы иң оҙон фонтан. Өфөләге иң оҙон фонтан. Варианттар: Етиҡыҙ фонтаны, Салауат Юлаев аллеяһы фонтаны, Сыңрау торна фонтаны йәки Ҡаш-ҡаҙан фонтаны. Салауат Юлаев. Әлбиттә, дөрөҫ. Салауат Юлаев һәйкәленә илткән аллеялағы фонтан. Афарин, оҙонлоғо 77 метр ярым. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Фәнне алайыҡ. Әйҙәгеҙ, фән. Рәсәйҙең Пенсия фондының Башҡортостан Республикаһы бүлеге идарасыһы Фуат Хантимиров. Ҡайһы ырылдан икән? Варианттар: йылан, гәрәй, елдек, балыҡсы. Йылан түгел микән? Уйлашабыҙмы әллә? Ҡабул итәбеҙме Светлана ханымдың вариантын? Шулай итеп, Йылан ырыуынан. Әлбиттә, Светлана ханым, дөрөҫ. Фуат Ғәләүетдин улы Йәрмәкәй районынан һәм йылан ырыуына ҡарай. Афарин, алҡыштар, һәм һеҙгә 3 мәрәй. Мәҙәниәт. Мәҙәниәт яҡыныраҡ. Әлбиттә, мәҙәни кешеләргә мәҙәниәт яҡыныраҡ инде. 1983 йылда Сочи ҡалаһында Ҡыҙыл кәнәфер халыҡара йыр конкурсында Радик Гәрәев Уралым йыры менән гран-при яулай. Был еңеү уға СССР-да билдәлелек килтерә. Бына хәтирәләр. У Гореева мягкий, богатый обертонами баритон, хорошая вокальная культура, врожденная пластичность, умение с достоинством держаться на сцене. Ему свойственно бережное отношение к слову, стремление передать все оттенки поэтической мысли. Искренность и сердечность исполнения сочетаются с глубиной проникновения в образную суть произведений. Кем Гореевка ушында юғары баһа биргән? Варианттар: Алексей Рыбников, Александра Пахмутова,
Ян Френкель, Владимир Шаинский. Күршеләрегез ярдәм Александра Пахмутова. Афарин, дөрес. Алкыштар Александра Пахмутова. Бұл еңеу ярсыға билдәле композиторларынан хезмәттәшлеккә юласа. Һәм һеҙгә Өсмәрәй. Бына бит, бердәмлектә көс. Шулай бит. Өсмәрәйҙе һеҙгә һалабыҙ. Һәм яңа улдар һеҙгә әҙәбиәт ҡала инде. Кирәй Мәргәндең башҡорт әкиәт көләмәстәренә, йолаларына таянып яҙылған сәхнә әҫәре. Варианттар: бер ғаиләлә, ҡала иртәһе, өҙөлгән моң йәки шомбай. Шомбай. Светлана ханымдың яуабын ҡабул итәһегеҙме, әллә уйлашаһығыҙмы? Ҡабул итәбеҙ. Светлана ханым? Шомбай. Афарин, дөрөҫ, шомбай фамилияһы. Шулай итеп, хөрмәтле ҡунаҡтар, тамашасылар икенсе турада ғына яҡынлашты, һәм беҙ алыҫ араларҙы яҡынайтып килгән Ижевск башҡорттары менән әңгәмәгә күсәбеҙ. Мин Флера Латыпова, Ижевский шәһәрендә йәшәймен. Үзем Яңауыл районы Өштөйәк ауылында тыуып үскәнмен. Лайыҡлы ялға сыҡҡас, татар ижтимағи үзәгенә йөрөй башладым һәм анда Бөтөн дөнья конгрессы ҡаршында Аҡ ҡалфаҡ хатын-ҡыҙҙар ойошмасы бар иде. Алар беҙгә килеп Ижевский шәһәрендә дә ойоштырҙылар һәм җитәксесе Алия Нәғимовна булды. Алия ханым мине Аҡ ҡалфаҡ ойошмасы утырышы үткәрә. Салауат шәһәрендә барасыңмы диде. Мин бик теләп Салауат шәһәренә киттем. Анда йөҙләгән хатын-ҡыҙны Татарстанның районнарынан һәм бик күп өлкәләрдән бар иде. Башҡортостаннан бик күпләр иде, ә Удмуртиядан мин үзем генә Киров өлкәсенән, Пермь өлкәсенән. Анда 3 көнлөк утырышта безне родословный ойошторырға өйрәттеләр. Салауат шәһәрендә сәжәрәне өйрәткәс, музей җитәкчесе янына барып мин Уфада ҡайда икәнен белдем, адресларын алдым. Ҡайтып Аҡ ҡалфаҡ ойошмасында жыйылышып, мин сөйләдем, нисек ҡайдан башларға икән, һәм без Алия ханым белән эшләй башладык инде. Башта үзебезнең туганнардан белештем, ҡарт әниләремне, ҡарт әтиләремне, шул үземнең белгәннәрем белән Уфага яздым да, алар миңа сәжәрәмне җибәрделәр. Бүгенге көндә 8 буынға чаклы таптык. Һәм әле эш дәвам итә. Шул сәжәрә белән шөғөлләнеп яткан вакытта безгә шаһит килде. Мин шул вакытта үземнең башҡорт икәнемне белдем уран ырыуынан. Һәм вовремя диләр бит әле урыслар әйтмешли. Вакытында шаһит килде. Әйдәгез әле башҡорт ойошмасы ойоштырайыҡ, ҡура ойошмасы ойоштырайыҡ диде. Шулай итеп без башҡорт ойошмасы ойоштырдык. Үзебезнең башҡорт икәнебезне белгәс. Һәм бүгенге көндә берсендә Аҡ ҡалфаҡны да бер башлағас дәвам итәбез. Менә инде үзебезнең ырыуны белгәс, хәзер ныҡлап тотоноп башҡорт ойошмасында эшләйбез. Алҡыштар һеҙгә. Афарин, шулай эшек. Шулай итеп, Удмурт республикаһында Ижевск ҡалаһында Ҡурай тигән башҡорт ойошмаһы барлыҡҡа килде һәм Шәһит әфәнде һеҙ уны етәкләйһегеҙ. Ошо хәрәкәт тураһында һөйләп китегеҙ. Шәһит Октябрь улы Ишаев буламын мин. Тормошом менән мин Әлшәй районы Һарыш ауылынан 1000 ырыуы башҡорты буламын. Беҙҙе дин буйы башҡорттар итеп әйтәләр. Беҙҙең диалект, беҙ һ хәрефен һүҙ башында с тип әйтеп өйрәнгәнбеҙ. Мәктәптә уҡыған ваҡытта дәресләрҙә яҙайныҡ дөрөҫ итеп һ тип, һәнәк, һыйыр, һалам, урамға сыҡҡас үҙара һөйләшкәндә һ әйтелмәй, с тип, фин, мин. Ана дин буйы диалекты тураһында. Был Төньяҡ көнбайыш диалектында минең нисек ҡатнашым бар. Хаҡлы ялға сыҡҡас, мына бөтөн халыҡларҙың ойошмалары бар ине, башҡорттар юҡ. Шунан уйланым да, башҡорт ойошмаһы ойошторорға кәрәк дип, халыҡтар дуҫлығы йортона методист Алия Нәғимовнаға мөрәжәғәт иттем. Әйҙәгеҙ әле ойошторайыҡ. Мына бер генә кеше эшләрлек эш түгел. Ҡурай исемле башҡорт ойошмаһы ойошторҙыҡ. Удмурт республикаһында күпме башҡорт йәшәй? Улар ҡайҙандыр күсеп килгән башҡорт, әллә электән булғандармы? 2010 йылға халыҡ һаны алыу буйынса 4000-дән артыҡ башҡорт Удмуртияла йәшәй.
Мен Удмуртияла 30 елға текілім яшайым. Башқұрт ұйышмаға ұйыштырғас, бізге башқұрт арулары турасында китаптар алып кетілер. Мен шул китаптардан қаранымда ап тұраным. Каманың ор яғында ауылдар 150 ел әлік халық ханы алу бойынша көптері башқұрт ауылдары болып келіп сақты. Удмуртияла яшеген біздің миллеттәштердің сығышы көбігі Башқұртстанның Төньяқ Көнбайыш райондарынан. Шулай болат келіп саға Ижевскийда Удмуртияла яшеген башқұрт халқы 30 мыңнан кәм болмас деп ойлаймын. Біздің мәселе шул башқұрттарды тамырларына қайтару. Афарин, рахмет. Шахиттаға шындай матыр іш алып барғанығызға қадыр Әлия ханым хәргелі көсек. Менің есім Алия Абдулина, Нағим қызы. Мен өзім Күнтуыш ауылынан, Балташ районы, шәжәрелер білән шүғылләнә башладық. Ең бірінші міне біздің ортта міне бұл өзімнікін ішләдік, жия. И келіп жеттік, Флюрапа Салаватқа барып қайтқаш, Уфа шәһәріне келіп жеттік, архивқа келіп жеттік. И екінші шәһәрі Флюрапанықы уже более профессионально ішләдік енді. И қазір бүгінгі күнде тоған екі шәһәрі 1700-ге хәтлі 750-нче елларга хәтле табылган кешеләрнең бүтән документлары бар. Даже менә 1875 елны туган бабайның паспорты даже бар. Паспорты. Царский вакытта бирген, патшалар вакытында бирелгән. Үзем танып родымнан килеп чыктым. Монда тоже китапта таптык аларны. Бүгенге көндә безгә тансыгырак татар белән башкорт телен алып барырга курсларына. Татарча, башкортча өйрәнәсе килгән кешеләр бар. Күп чаралар үткәрдек бергә. Шәһәрнең бер паркында без ачтык Билекей майдан. Башкортча, татарча майданда сабантуйлар үткәрелә. Шуңа күрә бүтән башкортлар, татарлар шунда жыйылыр дип. Афарин, алкыштар. Безнең милләттәшләребезгә алда безне тагы 3нче тур көтә. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Бүгін бізде студияла билдәле шағирә, Ақбуда журналының баш мөхәррире, Бөтә дөнья башкортлары құрылтайы башкарма комитеты ағзаһы Лариса Абдулина. Хәерле сәгатьтә, Лариса Хашим кызы. Хәерле көндәр, хәерле көн кунактар. Анау хәтлем ерде якын итеп килеп еткән ижаударга, яңавылдарга күп сәлам. Лариса Хашим, найдагы һездән һорау. Ақбуда журналының махсус сыгарлышын эшләнек Төньяк Көнбайыш диалектында. Бұл басма балалар өсөн булһа, шул ук вакытта унда мәгълүмат ата-әсәләр өсендә. Бuna biz үзебезнең һәрбер шәхестәребезне белергә тиеш. Бunda Муса Гәрәев турасында ла, Гали Сукырой турасында ла, бunda Шәйхзада Бабич турасында ла, Ақбудатның беренче мөхәррире безнең Каңны башкорты, бuna Факиһа Тугызбаева, бик күп балаларның үзләренең эшләре. Һорау минем шулай. Төньяк Көнбайыш башкортлары башкорт дөньяһына бик күп шәхестәр биргән. Шул исәптән шагыйрьләр да бик күп. Уларның бере булай дип әйткән. Мин этлек өсөн генә шигырь яза башлагайным, кызык булһын дип кенә һин шагыйрь дип алып киттеләр. Буна шуннан язам әле дип әйткән. Бүген бу шагыйрьне белмәгән башкорт дөньяһы гына түгел, мусулман дөньяһы юктыр дип әйтәләм. Чөнки ул исламда безнең рухиятыбызга, безнең дәүләтселегебезгә, Башкортстан автономияһын нигез халуга зур өлеш индергән атаклы шагыйрьләребезнең береһе. Кем шуның исемен атай? Уга мин Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятында сыккан Асабалар рухы исемле китабымды бүләк итәм һәм моны үзебезнең Ақбудат журналдарын. Әйдәгә шаһит агай. Мин без уйлайбыз Шәйхзада Бабич дип. Тап шулай, исламда бул шагыйрь Шәйхзада шагыйрь. Афарин. Ақбудат журналының шаһит айга бу китапты бүләк иттербез һәм Ақбудат журналының ошо махсус сыгарылышыла Шәйхзада шагыйрь дигән мәкаләмне асылып китеп. Афарин, алкыштар. Лариса Хашимна һезгә китап бүләк итә. Җиңүчегә бездән 3 мәрәй. Афарин, ижаудар һезгә 3 тәңкәне һалабыз.
Біз оңа бағышлап кешеде өткергенік Ижаудан. Һәр балабыз безнең акбудатлы булһын. Акбудатлы бала ул бетүле бала, ул иманлы бала, ул хаклаулы бала, яклаулы бала, дәүләтле бала. Ул бала атта тибез бит. Хыбайлы бала, шулай бит. Шуңа күрә без бөтәбез дә киләсәгебезне, бүгенгебезне акбудатлы итеп тәрбияләйик. Ду рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле кунактар, 3нче турда тамамланды һәм финал булгас безнең мәрәйдәрдә дөйем исәпләргә вакыт етте. Шулай бит. 1, 2, 3, 24, афарин! 24 мәрәй. Һәм Ижевск вәкилләрнекен ханайгалы һәдәкә күпме икән? Шулай күп кенә 1, 2, 3, 22, 23, 24, афарин! Бuna нисек килеп сықты бит? Дуслык еңді. Милләттәштәр йылгас, дуслык еңә, шулай бит. Бер-беребезне котлайык тагы бер дә, афарин! Менә шулай дип килеп таныштык. Бик яхшы кешеләр белән, сезнең белән күп тарихтан, әдәбияттан күп яңа сүзләр белдек. Шуның өчен без нык шатбыз. Соңыннан өйгә кайткач, үзебезнең туганнарга сөйләп, күрсәтеп, уйлыйбыз инде, алар безгә булышырлар дип әйтеп китәсе килә. Кайсы архивлардан кирип эзләргә була. Иң беренчесе инде Центральный архив Башкортостана Уфада монда. Шулай сайтта бар электронный вариант, архивның фондлары, опислары, метрический китапларны эзләп табырга була Оренбургский Магометанский собраниедан. Шулай ук бар электронный варианты. Шушы материалларны карап архивлардан без үзебезнең ата-бабаларның бабаларын башкорт икәнен ачыкладык. Тагын башкортлар турында Российский государственный исторический архивта бар опислар, фондлар электронный вариантта тоже бар, ул Мәскәүдә, һәм Пермский государственный архив. Анда да запрос бирергә була, без шуны барыбыз да белергә тиешбез и үзебезнең балаларга сөйләргә тиешбез. Рәхмәт. Кунакларга, күршеләргә тибез инде. Зур рәхмәт, бер-беребезне якынрак белдек, менә күп нәрсә белдек. Яңалык безнең өчен, безнең яшь буыннарга тоже яңалык. Без шуны үзебезнең балаларга дәвам итәргә тырышырбыз. Башкорт икәнебезне безгә 1756 елда Мишар мулласы Батырша Әли әйткән. Мы башкиры лесной стороны наши уранцы тип. Мына бит. Нинди хәтәр шәп мәгълүматлар тапканыгыз. Рәхмәт сезгә, яңалдар. Ижевск кунактары, әйдәгез, һезнең теләкләрегез. Барыбызга да исәнлек, саулык, бер-беребезгә ярдәм итешеп, дус булып, шулай тату гына яшәйек. Телебез бер касан да бетмәһен. Балаларга телде, гырыф-гадәтте өйрәтәйек. Бүтін хыялыгыз да тормышка ашсын, безнең милләт белән эшләү тага алга таба барсын. Афарин, зур рәхмәт. Һездә бүләктәр Серафимский кан мамыгы фабрикаһынан мендәр, Башкорт энциклопедияһынан һәм Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшриятеннән китаптар, шулай ук Юлдаш радиоһынан шигъри иентык тәкъдим итәбез. Булар барыһы ла һезгә бүләккә, хөрмәтле кунактар. Алтын тирмә тапшыруы адагына якынлашты. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.